Barang siapa yang memperbanyak mengingat mati, yakku maladde moki maringerrang lao ri amatengnge, tellu tuli, tellu kemuliaan Allah berikan kepada kita. Tuli meloki beribadah, tuli meloki taubat, dan yakin dan pasti hatita ingin selalu bersyukur kepada Allah, yakku maladde moki maringerrang lao ri amatengnge. Makanya dulu pada zaman Rasulullah itu, beberapa sebagian sahabat Rasulullah cara mengingat mati itu berbeda-beda, Pak, caranya. Engka sahabatna Nabitta kae memang ni goro ilaleng bolana. Jadi setiap masuk rumahna nita sigoroi, maringerrang si lao ri amatengnge. Engka to sahabat, Pak, noki memang ilaleng kamara'na, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi setiap tama kamara'na nita si aya'e, mesti lisu manekki. Engka to sahabat, Pak, dia gantung kain putih di atas pintunya. Aja na mukkuaro iro. Jadi setiap masuk, dia lihat kain kafan, mengingat lagi yang namanya mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Ah, stop, Bu. Bu, kutanyaki lagi, manyameng perasatta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai syara yang hadir pada malam ini. Yang kami muliakan yang membacakan ayat suci Al-Quran, Al-Ustazah Ummi Hayati, S.Ag., M.Sos. Yang kami muliakan tokoh agamata, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, kakanda saya yang memandu acara, dan seluruh keluarga besar almarhum tomatoa malebbitta rifakalebbi sumpulolota Bapak Ilham Jafar, yang mudah-mudahan pada malam ini, Bapak Ibu sekalian, dengan sama-sama satu nawaitun besar kita, ajaga mai ri wettu tuona ko lino, baik disengaja maupun tidak disengaja, pangkaukang kedo-kedo, cappalila, mappassu ada-ada, nekia tersinggungki mapeddi nyawata, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, taddampengengka maraja kepada Bapak Ibu, nasaba saya agak terlambat datang. Magaribi mani, Pak, ulattu bolae pole Wajo, maccarama Isra wal Mi'raj. Jadi wasengngi Wajo-Wajo saliweng. Ternyata Wajo pung. Aja naku pung, pung. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, yang pertama yang disampaikan oleh tomatoa malebbikki onnaro, almarhum ini termasuk adalah lise masigi. Iyaku lise masigi, Pak, namelo icabu nyawana, tidak dalam keadaan takut. Andaikan almarhum sewaktu mau dicabut nyawanya, maka dia akan berteriak, me nagorai sininna keluargana, me nagorai sininna anakna, ada anaknya dia. Baik. Maka dia akan berteriak dan mengatakan, "Mati bagiku adalah nikmat dari Allah. Mati bagiku adalah pammase pole ri Puang Allahu Ta'ala." Magi nakkeda almarhum nikmat pammase, de'na mitau wettunna icabu nyawana, Apa tuli yakingngi makkedae engkana bokong duppaika termasuk bokonna sempajang berjamaah dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu onroang napoji Puang Allah Ta'ala, ahabbu biladi ilallahi masajiduha. Termasuk onroang maledda napoji Puang Allah Ta'ala iyanaritu masigi. Dalam kehidupan sehari-harinya almarhum ini adalah sempajang lima wattunna adalah masigi, Bapak Ibu. Sempajang lima wattunna lilaleng masigi. Termasuk pammase loppo. Iye kuengka tau pappajokke watakkalena nadapimui masigi mabberjama. Pammase loppo itu. Cuman, mabiasa idi marejji lo mabberjama, engka situ setang mallino gora. Woi, aja mu marejji ladda, bosiwi. Muliwagai suruga. Iko engka podakki koro Ustaz Anwar, podangngi makkeda, "Alhamdulillah, apa kudapimu suruga, pakkutanaku, pakkutanaku iya mudapi moga matu iko." Iya tu ku to malliweng engka harapa weddikki lisu, iyami ku de to maddapi, kosong-kosong. Almarhum, Pak, mohon maaf. Cuman bukan kita yang menjamin makkeda tamani almarhum ilalang suruga, tapi appala napigau wattunna ko lino, Bapak Ibu sekalian. Maka yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, iyaro Anas bin Malik termasuk suro teppa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettu tudang-tudanna Anas bin Malik sibawa Nabitta, tappa engka to makkutana pole, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Lipatudangngi tu tauwe, makkedde si pemang, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Rasulullah menjawab, "Aja muakkutanangi kapan hari kiamat, tapi pakkutanaku, engka naga bokommu namelo kama lino, Bapak Ibu sekalian." Tegaki me makkatanni pa yaku kama lino kutanni appalang madecengngi. Anroki melo lari yaku kama lino yaku tannia Puang Allah Ta'ala yobbi. Apa tu kume tsunami, wedding mopi lari menre bulu. Coco, Bu. Melo gare tsunami pole Wattaro, pole kampokku. Nadapi Penrang Kota, tolo sia menre ase bulu napaleteang. Tapi ku kama lino, anroko me makkatanni, bulu luttu pada kappa-kappae. Degaga yonro makkatanni, kecuali Puang Allah Ta'ala, nekkia amala madecetta ipigau wattutta ipaleppang ko lino. Jadi aja natuli muakkutanangngi makkeda, "Ustaz, ita-ita kagare ustaz e, appakku mate." Pakkutanana ustaz e, engka naga bokommu name mate. Aja natuli mupodangngi keluargamu makkeda, "Appatta je mupajokka-jokka lo Makassar," pakkutanana keluargamu, "Engka moga je doi'mu name jokka-jokka?" Ini Bapak Ibu sekalian. Maka almarhum tomatoa malebbitta rifakalebbi, Bapak Ibu sekalian, dalam perjalanannya mulai ilemma sampai malam ini, engka kampong me nalawi. Degaga kampong me nalawi, Pak, kecuali suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sekarang dalam perjalanan, jokka-jokkani almarhum tuli engka anre-anre tuo sideppe'na, jokka-jokkani almarhum tuli engka wae tuo sideppe'na, nanrei, ninungngi, de' nangka namadakka, de' nangka namaluasang ri ajokkanganna tama suruga, nasaba magai wettunna ipaleppang, de' napaja natanangi amal ibadahnya wettunna Bapak Ibu sekalian ko lino. Almarhum dalam perjalanannya, pajokka-jokka almarhum, tuli engka pakkiringeng duppai, Bapak Ibu sekalian. Maga natuli engka pakkiringeng duppai, de' nangka nabangkarro almarhum jokka. Apa ri wettunna ko lino, de' napaja nakkiringngi amal ibadana, nakkiringngi passidakkana, nakkiringngi berjama'na, nakkiringngi puasana, sehingga ipaduppai manengngi sininna kiring-kiringanna, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, Bapak Ibu. Maka saya tidak katakan kepada tiga anaknya almarhum, "Sukkuruki apa meninggal bapakta," semua laki-laki ini. Iya. Saya tidak katakan, saudaraku, anrikku, "Syukurki apa meninggal bapakta," bukan itu. Tapi saya hanya mengatakan malam ini syukurki karena masih ada orang hidup yang ditinggalkan oleh almarhum. Engka popa to tuo nasalai almarhum. Magani andaikan degaga to tuo nasalai almarhum, niga meddio, niga mekkafani, niga messempajangi, niga mellammai, niga meppasipulukki wenni. Tapi malam ini saya katakan syukur nasaba engka mopa to tuo nasalai almarhum. Istri, anak yang ditinggalkan, Pak, yang terus mengangkat kedua tangannya mendoakan bapak tercinta, suami tercinta sampai malam ini. Bukankah Rasulullah ketika melewati satu kuburan dengan sahabatnya, Rasulullah berteriak di belakang sahabatnya dan mengatakan, "Ya sahabatku, apparri-parriko mola iyatu kibburu'e," mapparri-parri sahabat. Ketika kembali dengan kuburan yang sama dilewati, maka berteriak lagi Rasulullah, "Ya sahabatku, aja'na mapparri-parri mola iyatu kibburu'e." Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, ri wettu laota musuroki mapparri-parri, lisutta de musuroki mapparri-parri." Makkeda Nabitta, "Andaikan telingamu dengan telingaku, sahabat, sama, maka engkau tidak mampu mendengarkan siksaan yang punya kubur ini. Tapi datang malaikat Jibril membisikkan di telingaku dan mengatakan, ada salah satu anaknya yang memanjatkan doa, yang mengaji dan niat pahalanya untuk almarhum, maka diberhentikan sejenak siksaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka ketiga anak yang ditinggalkan oleh almarhum, yang pada malam ini harta yang paling berharga natinggalkan ki bapak, bukan karena luasnya rumah atau besarnya rumah, tapi namo pekko loppona bolae, Ndi, nasalekki bapata, muallagai, muabbagei, tatte cappu. Lowa tana, muallagai, muabbagei, tatte cappu. Tapi harta yang paling berharga natinggalkan ki seorang bapak yang tercinta adalah anak yang soleh dan soleha, yang degaga cappu'nya, yang selalu memanjatkan doa di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Tapi masih ada tu surga duniata satu di ibunda tercinta. Saya hadir malam ini, de' kupagguruki, tapi saya kebetulan diundang ceramah, maka saya mengingatkan. Kalau kemarin-kemarin ibu dalam keadaan sakit, masih ada bapak yang jaga. Kalau kemarin-kemarin ibu dalam keadaan sakit, masih ada bapak bisa napanggil. Tapi besok-besok ketika ibu terbaring dalam keadaan sakit, maka degaga wedding nobbi kecuali idi tellu kasi anakna. Belum ada yang menikah nih? Sudah ada berapa? Dua. Tanya istrita na, mohon maaf. Saya ndak kenal istrita, tapi melalui ini. Besok-besok ketika ibuta dalam keadaan tua, idapi ni matoa kasi indo, seorang istri itu anggap sebagai ibuta ini. Aja lalo mekki nakenna pengaruh makkada mallupai indo, engkalinga ndi kua. Iya wettummu najajiang indo ko lino, tabbollo kasi darana. Iya wettummu najajiang indo ko lino, de ibarakka taggattung ajena suwali yase kibburu yase lino, antara hidup dan mati. Andaikan malam ini tiga-tiganya ki kita gendong ibu baku ganti-ganti ki naik tanah Makkah, sampai tawaf berdarah-darah semua punggunta karena kita gendong ibu naik tanah Makkah. Andaikan Rasulullah masih hidup dan engkau bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah saya termasuk anak yang berbakti kepada ibuku? Saya gendong sampai naik tanah Makkah, sampai tawaf berdarah punggungku, ya Rasulullah." Maka Rasulullah akan menjawab, "De'pa nasebanding tokka-tokka ajemu wettummu natampu indo'mu dimuliakan oleh Allah." "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan." Ajaga mai pabuai pussu linro tassuju, pussu tu tassuju, sappa suruga. Namuallupai makkada suruga mallinomu okko bolamu. Ajaga mai engkau keluar meninggalkan rumahmu, sibuk mencari wali Allah, tapi engkau lupa wali sebenarnya yang Allah ciptakan dalam kehidupanmu adalah kedua orang tuamu. Makanya saya harapkan yang kedua ini kepada seluruh anak yang ditinggalkan almarhum, saya tidak katakan malam ini syukurki apa meninggal bapata, tapi saya katakan syukurki nasaba engka mopa to tuo nasalai almarhum. Seluruh jamaah masjidta yang tercinta yang di belakang ini, setiap Ramadan mungkin kita selalu mendengarkan suaranya almarhum. Setiap waktu kita selalu menyaksikan almarhum dalam masjid. Pak Bu, maloppo niatnya almarhum melo dapi kasi Ramalang. Maloppo niatna almarhum melo melleppa sipulung mopa anakna niakkia benena. Tapi apa? Okkoni mancaji agguruang lao ri aletae. akuasanganna Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Andaikan istrinya mau ditanya malam ini, mulai hari meninggalnya, makkeda yalani ga lakketta, maka dia akan mengangkat tangannya dan mengatakan, "Eh, malaikal maut, eh, Puang, yappe kume muala kasi lakkekku mucabu nyawana, tapasukkurengnga siuleng kale pura malang, pura melleppa kasi, nappa muala nyawana." Tapi persoalan mati di sinilah menjadi bukti, tania idi matoro wattunna, Bapak Ibu sekalian. Tania tu idi matoro, Pak Bu. Andaikan idi matoro wattunna amateang, yakin dan pasti nulle degaga pa to penrang mate, Pak. Tapi sukkuru laddaki idi to penrang idi, napancaji Puang Allah Ta'ala amateang. Magani seandainya degaga amateang, Pak, ko penrang. Dena naalaki mammotoro ko lampu merae. Oh, sitoppo-toppo ni tauwe. Iyano lima, walekki contoh lima ki sibola, lima ki. Na 100 maneng taung umuru e degaga yaseng mate. Niga name sijampang. Engka manenni, Pak, lobe iku 100 taung umuru e. Lobe ni parengkalinga taccedde, lobe-lobe ni uttu e taccedde, lobe-lobe ni lakka e taccedde. Iye makkukue, Pak, mohon maaf, Pak. Wedding mopa kitu mabatta maccarita makkukue, apa magala mopi. Iye makkukue wedding mopa mucobi-cobi Pu Imang de mulo massempajang, apa magala mopo. Tapi baja sangadie ketika tiba dalam dirita yang namanya wa jaa sakratul mauti bil haqq. Lagi lalu. Iklan, iklan. Saya ulangi. Ketika tiba besok-besok yang namanya sakaratul maut, Pak, tau madang, de'na yulle marigagai, passangke galata. Passangke galata mallaga, passangke galata mannanna, tapi ko tau madang baja sangadie, de'gaga me ipau ko timue, ipuada ko timue, kecuali man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Jadi ibu-ibu, imagalai mannanna, annanna memenni. Iya. Makanya saya itu, tomatoa malebbiku, Pak Ustadz Anwar, kalau ada ibu-ibu dekatku namagala mannanna, usappuru aroku makkeda, "Alhamdulillah, Puang, tosea iya sideppeku." Iya, tosea mi tu magala mannanna. Iya mi kuang ke ibu-ibu kutanana pada mi mana manu bangkoi pole cibuai, malasa iya itu. Tapi iya kuengka ibu-ibu purani kama pukatte namannanna mopa monri, lo sale nannana. Degaga to ko rumah sekitar. Degaga, alhamdulillah. Degaga to, Bu? Degaga to? Ah, degaga memang ngaku. Iyana, Pak. Makanya pada malam ini, mohon maaf, Bapak Bu, Nabi mengingatkan kepada kita, "Aksiru dzikra hazimil ladzat, yaknil maut." Perbanyaklah engkau mengingat pemisah kelezatan-kelezatan yang ada dalam diri kita. Sewaktu hidupnya almarhum di dunia, Pak, waktu almarhum masuk pole ri tampuna indo, de nanulle marigaga, de nulle marigaga. De nulle timpui alena, de nulle pajokkai alena, de nulle pajamba patemei alena. Ingngerangngi, makkada ku pole lau, pole lau pa berusiaki, engka tu maneng matu nangka watakkaleta lisu pada ananae wattutta biccu. Makana tu engka tomatoa kasi de'na nulle marigagae, de'na nasale onroanna, de'na nulle timpu onroanna. Bahkan engka kasi tomatoa de'na nulle sale onroanna, natemei alena. Woi, engka si anana gora tomatoa mamangngi. De'na mamang kasi indo'ta, ipalisumi sipa'na pada ananae, apa kua memang kurupa tau. Sedikit demi sedikit ipalisui modele'ta pada wattutta beccu, Bapak Ibu sekalian. Jadi tidak ada yang pantas kita sombongkan, Bapak Ibu. Man aksira dzikra al-maut ukrima bisalas. Barang siapa yang memperbanyak mengingat mati, yaku maladda moki maringerrang lao ri amatengnge, tellu, tuli, tellu kemuliaan Allah berikan kepada kita. Tuli meloki beribadah, tuli meloki taubat, dan yakin dan pasti hatita ingin selalu bersyukur kepada Allah, yakku maladdamoki maringarra lao ri amateangnge. Makanya dulu pada zaman Rasulullah itu, beberapa sebagian sahabat Rasulullah cara mengingat mati itu berbeda-beda, Pak, caranya. Engka sahabatna Nabitta kae memang nigoro ilalang bolana. Jadi setiap masuk rumahna nita sigoroi maringarra si lao ri amateangnge. Engka to sahabat, Pak, noki memang ilalang kamara'na, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi setiap tama kamara'na nita si aya'e, mesti lisu manekki. Engka to sahabat, Pak, dia gantung kain putih di atas pintunya. Aja na mukkuaro ilo. Jadi setiap masuk dia lihat kain kafan, mengingat lagi yang namanya mati. Ini, Pak, sukkuru laddaki yakku yangkalinga mopi pengumumanna masigie tentang kematian. Cuman kalau di kampung saya itu, Pak, karena bapak yang sering umumkan itu, pengumuman kematian, pengumuman apapun itu, bapak yang selalu umumkan. Jadi engka nangka kupodangi bapakku, makkadaka, "Pak, de kupagguruki. Apa iyatu idi anana'e, namo pekko tanrena sikolata, de to nawedding ipodang bapae, bangngo toko iko, Pak. Akko memang tu de massikola." Saya tanya bapakku, "Pak, de kupagguruki, Pak." Makkada aga, Nak, kalau kita umumkan kematian di masjid, bedakan salamta dengan pengumuman biasa. Kare kenapa magi, Nak? Apa engka masyarakat, Pak, nappaki massalamualaikum, tenreni, naseng si to mate. Ini kan katu masyarakat makkuaro. Hari Jumat pagi lettessi mekke. Ho, kasi to mate tu mai. Jadi makkeda pekko pale carana, makkedaka, iya ku baris, iya kalau pengumuman to mate, Pak, palappai bare sallatta, jadi nappaki mabbare sallang, nissenni to makkeda to mate tu mai. Jadi makkeda itu, oh, here, Pak, iya ku to mate, "Assalamualaikum." Wah, bau makkedani tauwe to mate tu mai. Ayemi ku malasi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cappu beppana tukangnge, patania ba tukangnge mambai. Nah, ini mohon maaf, Bapak Ibu. Sukkuru laddaki ya ku engka mopi ro daccolitta telingata mampu mendengarkan pengumuman kematian. Itu tanda-tanda, Pak. Mengingatkan kita tentang kematian, Bapak Ibu. Ilalenna watakkaleta, de'na tuli magala matu daccolitta. De'na tuli magala matu tuta. Tapi sedikit demi sedikit, mesti nala taccedde-cedde Puang Allahu Ta'ala. Coba kita sadari malam ini. Dulu, engka orowane, Pak, bapak-bapak, riolo romai. Namo lettu subuh maddoja, lala to matanna. Tapi makkukue, namoni pura magaribi, simangngaleng-alenana. De' nisadari ero? Dulu, engka tau paliwe gale'na uttu'na, namo 2 jam majjekko uttu'na. Namakkedde, de'to nangka namaddareke timunna. Tapi engka makkukue pae, de'pa nagenna sijam majjekko uttu'na, tappa makkedde matu mette timunna. Uttu mapaddi timu tappa me mate. Biasaki mengkalinga ga, tappa makkede, "Be, be, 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 mate na to, mate na to, mate na to." De' nisadari ero. Pak, Bu, ustadz yang di depanta ini ceramah takziah tidak selamanya berdiri terus. De'na selamana tuli tottong yolona jamaah macceramah. Usadari toi alaiku matu. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun ke depan nantinya. Engka to matu nangka nala taccedde-cedde Puang Allah Ta'ala gala wappunnai dipulangkan oleh Allah. Maka ketika kita terbaring dalam keadaan sakaratul maut, de'gaga lebih cikangi ko timutta, ko daccolitta, kecuali kalimat, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah." Ya pala manamune, Budi? Iye. Beda, ide de kupagguruki ya, hanya mengingatkan. Ini kan Ustazah Taubi Hayati di KUA juga kerja. Saya juga di KUA, Pak. Ini biasa pada calon pengantin, napasisapi-sapi ero syahadat dengan salawat. Nipodangi ko penghulu Ustaz Anwar e, maccamoko massahada mi botting, kada magampang, Pak Haji. Kada syahada ko gare, Allahumma shalli wa sallim. Makkeda Pak Haji, salawat yetu, karo berubah ni ga pale Pak Haji. Dena berubah, ku mettomi di muapalai. Aja na tuli malalasang. Ini juga ada pernah calon pengantin, Pak, ditanya, "Massempajang mokko natappa me botting?" Kada, "Iye." "Biasa mokko lo mabberjamaah ko kampongmu, Nak?" "Biye." "Siaga pale pintuna masigimu, Nak?" "Lima." "Beuh, lo apa tu masigimu, Nak, lima?" Kada, "Iye." "Biasa tellumi, Nak, pintuna masigie." Kada, "Oh, anu, Pak Haji, kurekettoi pintuna Pu Imang monri." Ah, cocok muto iye. Pak, mohon maaf, ah. De'gaga dibisikkan di telingata itu kecuali kalimat la ilaha illallah. Di antara tiga anaknya almarhum, semuanya dapat bapak meninggal dunia. Dan semua bisikkan dengan kalimat Allah. Dan bapak mengucapkan, "Alhamdulillah." Ini mohon maaf, Pak. Pak, iyaro matu ku to mada, de'gaga tu ibicikangi daccoling kecuali kalimat Allah. Tidak mungkin yang lain. De'gaga pe kuangkalinga to mabbici to madang, "Indo, anre pe sertifikat e." Ketika anaknya almarhum, ndak ada dicari sertifikat. Tania sertifikat, Pak Bos. Hari kemenangan orang Islam itu, Pak, esso pakalana to sallangnge, bukan hanya Idul Fitri, bukan hanya Idul Adha, tapi termasuk hari kemenangan orang Islam ketika dalam keadaan sakaratul maut nantinya, yang mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, yang mampu mengucapkan kalimat Allah, napallembar pammasena Puang Allahu Ta'ala, maka di situlah termasuk hari kemenangan yang kita lalui. Coba ibu-ibu dulu, ibu-ibu, ah, ikuti ka, Bu. La ilaha. Kurang semangat. Bu. Bu. Tinro ki? Tinro ki? Ah, ulangi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Ah, stop, Bu. Bu, kutanyaki lagi, manyameng perasatta? Tongang? Alhamdulillah. Bapak-bapak yang di belakang, engkaga beneta ko yolo e, namalettu matu bolata namajjallo-jallo, jillo banni timunna. Lo. Ustaz, tattambai caina, palasi. La ilaha illallah. Ini hanya contoh, Bu, ah. Orang tommadang itu, orang sakarat itu, le ibaratkan, Bapak Ibu, ipasiliwang-liwangi paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi to de namenga. Kenapa dibisik la ilaha illallah? Karena dalam la ilaha illallah ada nama Allah. Supaya tenang perginya, tenangi laona, maka dibisikkan kalimat Allah. Ampa itu termasuk rekreasi yang paling singkat, yakku makkereng-kereng atitta adalah zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakku engka to passiri atiang, ganrusui, pecoi, sikkiri. Macca gati attanre to passiri atiang, jolo. Cinampa jolo, cinampa, Ustaz Anwar, wita-wita jolo. Oh, degaga to wita. Namagampai tanrai, Pak, to passiri atiangnge. Yekko engka to carita bali bolana, na bo maggalombang kanninna. Pura si maggalomba mallampun, menre si ai to masiri ati itu. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, maka peco la ilaha illallah, biasakan timutta la ilaha illallah. Inilah yang dibisikkan. Ketiga anaknya almarhum, Bapak Ibu, ri wattu madanna almarhum, engke waramparanna pabbicii, "Bapak, la ilaha illallah, Bapak, la ilaha illallah. Almarhum dalam keadaan tersenyum bahagia, Pak, meninggalkan seluruh keluarganya. Nasaba magai waramparanna bicikkangi dengan kalimat la ilaha illallah. Anakku, namo de namatanre sikolamuna, namo de massikolana, tapi satu pesankuna, iya ku engka muki ilaleng bolaena, baja sangadie, narekko madangi indo niki ambo, bisikkan di telingakuna dengan kalimat la ilaha illallah, iyanatu waramparang kaminang makkiguna lao ri siddie, Pak, to mate dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini la ilaha illallah. Tapi, Pak, Bu, maaf. Aja lalo nairekeng makkada, magampang motu pale iyapala, apa maponco mui. Bukan persoalan iyapala nene, Pak, Bu. Salah satu amalannya, Pak, Bu, kalau kita mau mampu mengucapkan la ilaha illallah ri wettu madatta, maka tapigau iyaro monrinna la ilaha illallah ilaleng bangnge. Aga monrinna la ilaha illallah ilaleng bangnge? Hayya 'alal falah. Iyaro monrinna ro. Pigau iyaro. Pigau iyaro. Yakku melo iteppu la ilaha illallah ri wettu madatta, maka laksanakan perintah ini di belakangnya la ilaha illallah ilaleng bangnge, hayya 'alal falah. Aga basa ogi'na iyaro? Bennengngi wedding napabbasa ogi pukattere masigi makkeda, "Allah maiki pakala, oh to Penrang, Allah maiki pakala." Tapi engka tau patuli napappakalammi alena. Tapi menurut informasi, alhamdulillah, pabbere jama mo ibu-ibu e maneng koe. Tongemmo. Tongemmo. Dede, engka to kada amin, engka to kada. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Aga si monrinna hayya 'alal falah, tapi gau iyaro monrinna hayya 'alal falah yakku meloi malomo, meloi magampang, iteppu la ilaha illallah ri wettu madatta, de'gaga monrinna hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah, lamaiki massempajang. Pak Bu, itu almarhum waktunya diangkat ke kuburan, diangkat ke kuburan, ilemma ko tana, ilemma ni laleng goro'na, setelah ilemma ditimbung, ini saya mohon maaf, saya tanya dulu Ustaz Anwar, waktu sudahna ilemma, itu kan ada beberapa kampung itu maju mentalkinkan. Kita baca juga di sini. Alhamdulillah. Pak, yang dibaca oleh Pak Imam itu dalam talqin atau kalaking itu bukan belo-belo, Pak, itu ceramah. Niga ro nasenna almarhum? Ilham Jafar. Ilham Jafar, di. Almarhum, tomatoa malebbikku, Bapak almarhum Ilham Jafar, narekko engka duae malaeka'e makkutana lao ri aleta, aja mitau, nasaba dua malaeka'e ancajinganna Puang Allahu Ta'ala. Oh almarhum, narekko nakkutanaiki malaeka'e, niga puatta, niga puatta? Maka akkai limatta makkada, "Allahu Akbar," pada-pada wettutta massempajang okko lino. Niga nabitta? Najjilloreng limanna almarhum, nappa nabaca salawa'e ilaleng tahiya'na sempajanna. Niga pale imammu? Nabacangengngi Al-Fatihah almarhum pada-pada wettunna massempajang. Niga pale silessuremmu, muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat? Aga pale angngoloammu? Tappa tottongi almarhum menghadap kiblat pada tottonna wettunna massempajang okko lino. Itu, Bapak Ibu. Iyana dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakku me malomo teteppu iyaro la ilaha illallah ri wettu madatta, maka tapigau iye pa termasuk sempajang. Saya mohon maaf, Pak, Bu. Massidakkaki silakan, mappuasaki silakan, berlomba-lomba berzakat silakan, tapi ngarrangi. Semua yang kita lakukan mesti naparila mariakki Puang Allahu Ta'ala. Tapi yakku de mubawa iyaro paggoncinna, pekko carana me murasakan pakkiringangnge. Ini saya kan contohkan almarhum, Bapak Ibu. Iyaro almarhum, Pak, le ibarakeng pada pasompa, pasompa macca. Iyaro yaseng pasompa, biasa, Pak, makkiring doi. "Bapak, ada uang kukirim itu 300 juta." "Yape, Nak?" "Belikan ka tanah di Pinrang, belikan." "Bapak, ada lagi kukirim uang 500 juta." "Diape, Nak, e?" "Patottong bola ko tanaku, tottong." "Bapak, kirim, ada lagi uang kukirim itu 500 juta." "Yage, Nak, e?" "Alliangnga oto, alliassi." "Bapak, ada lagi kukirim uang itu 300 juta." "Diape, Nak, e?" "Patottong wale ko monri bolaku." "Pido, Pak, pido semua itu kirimanku?" "Ki tanamu, Nak, e. Ki bolamu, Nak, e. Engke otomu, Nak, e, engke wale'mu, Nak, e, simoni-moninna de'pa bibinna, e." Contoh-contoh. Ka de' gaga tu sarang wale' de' nammoni, Pak. Moni maneng. Persoalanna engka moga bebenna. Nah, jadi aja toji ko di muita engka wale'ta nakkeda, "Oh, palani wale'e." Aja mo. Pak, de' mitu missengi ko. Iya. Ini Bapak Ibu. Anak kita ini, nite pasompae. Coba-coba kita pakai akal, Pak, Bu. Nite tanana, nite otona, nite bolana, nite wale'na. Pakkutanaku, kira-kira masiri ga lisu pasompae? Aga nala masiri lisu nappa duppai? Kira-kira Bapak Ibu sekalian bulisa ga lisu? Aga nala bulisa lisu nappa duppai? De'na mitau, janna nalisu masiga. Melo ladde lettu siga kamponna, apa engka paduppai. Begitu dengan almarhum, Bapak Ibu. Almarhum sewaktu dicabutnya nyawanya, seandainya bisa berteriak, "Malaikat, percepat, pasigaki malaikat." Kenapa seperti itu? Nasaba ri wettu madanna almarhum, le pajokkai ipitang maneng sininna kedo-kedona, termasuk berjamaahna sempajanna, Bapak Ibu sekalian. Iye mi kuangka pasompa, Pak. Lisu bawammi na degaga ole-ole nalli ciddimo, biasa lettu tangnga benni. Tapahanni to? Oh, pahanni. Bapak, engkana ko Pare-Pare, Pak, ah. Maga de mulattu kampongnge na, anu, Bapak, degaga ole-ole alli, na bali bola parellau. Mitau lisu, Pak. Mitau lettu. Begitupun dengan kita, Bapak Ibu. Besok-besok yakku degaga tanang-tanangatta, degaga ibadata, de sekada de nengka dipigau parentana Puang Allah Ta'ala, na to madang baja sangadie, maka seakan-akan kita akan berteriak, "Ya wailaha faina tazhabu biha." Aja mupalattuka, aja mupalattuka. Seakan-akan takut sampai ke kuburan, ilamma ri kuburan, Bapak Ibu sekalian. Tapi almarhum, wattunna yantar lo kuburue, maka dia akan berteriak dalam hadis mengatakan, "Fa in kana saliha qala qaddimuni." Percepat, segerakan, pada laona anana biccu runtu accule-cule, Bapak Ibu sekalian. Itu bagusnya, Pak, Bu. Makanya saya katakan malam ini, saya tidak katakan kepada istrina aja muterri, apa sarana, Pak. Engka to tu biasa lo mammelaya, mate lakkenna sibawanna, tappa terri sibawanna, naseppurruna, aja je muterri. Musesse tu be lakkemmu. Manyameng tu mupoi ko patana lakkemmu mate. Coba gare lakkemmu mate, tatta ko terri to. Cuman menangis yang dilarang itu, Pak, Bu, pertama, manangis kapapau. Kan engka to terri, Pak, mega ladda bennenna. "Bennengnge iya jagaiko indo, de mumate indo." Makkeda anrinna, "Berarti iya buno indo iye." Nah, iyanatu biasa pallage tau itu. Seakan-akan tidak ikhlas. Tapi ketiga anaknya almarhum sampai malam ini ikhlas semata-mata karena Allah. Hari meninggalnya bapaknya, ia mengucapkan dalam ayat Allah, "Inna lillahi, sesungguhnya ya Allah, maladdaka mappoji ko bapakku, tapi yakin ya Allah, maladda paki mappoji, nasaba degaga punnana sitonga-tongana almarhum kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh Puang, liwa laddana mappoji ka ko lakkekku, tapi yakinga lakkekku tapinrangi macinampa, alliolon kasi lakkekku, nasaba lakkekku sebelumna tapassukko lino Puang, pura memani majjanci lo riolota." Jadi iyatu, Pak, kematian itu adalah sebuah janji, jancitta lo ri Puang Allah Ta'ala. Tega jancitta? I musabbiwi kaga makkada iya puammu. O Puang, kusabbiwiki makkada idi puakku. Iya ku musabbiwika makkada iya puammu, iya matur ajjalammu siko lampe'na, siko ponco'na. Maka kematian itu, Pak, tidak memandang usia, tidak memandang umur, yang sehat, yang sakit, de gaga napandang iyaro, Pak, Bu. Makanya kalau ada burung hantu masuk di Kabupaten Pinrang ini, Aja na tuli tomatoa mi pabbereang. Ada matoa. Tersinggung tomatoae, lari su tomatoae. Pabbicikangnge mala. Pak, tania sarra bunuh tauwe. Inuk, inuk, inuk. Tania sarra. Kalau ada burung hantu, moni tama penrang, wajar, karena memang tugasnya itu burung hantu moni. Iyami ko engka burung hantu masuk pinrang, nasikeke-keke, nasimi cawa-cawana, salai penrang, loko Wajo monro. Manangka ini, Pak, memang itu bunyi, Pak, moni memang itu burung hantu e. Na iya ko engkana burung hantu, na melo muala tanda-tanda kematian, aja na tolengnge membuno, ale alemu. Jadi ko engka benemu gora pakada bau, makkada lakkemu mage, Bu, he, yase coppo bolani anu. Metta memani malasa, Pak. Matoa toni. Makkada magani, oh, macaweni mate ro, Pak. Bennengi lakkemu, Bu, ceddi mi ko podakko, pakanjaki stammu, iko ganala. Meki mite buttina, Pak. Coba jalan-jalan ki masuk di rumah sakit. Berapa rumah sakit di Kabupaten Pinrang, Pak, jalan-jalan ki masuk di situ. Di dalam rumah sakit itu, dalam kamar rumah sakit itu tellu biasa kero. Pajjaga, dokter, to malasa memanna. Coba, pajjaga, dokter, to malasa. Kalau akkalang ipake, niga yolo mate? Mesti makkedaki to malasae. Oh, to malasae yolo mate. Ternyata niga mate? Pajjagana. Pajjagana, nakemmo, Pak, timunna dokter e, la, gala pa pajjagana, amaneng kalena mate. Ternyata itelusuri, telusuri, mage na mate pajjagana, najinnai anre-anre. Ah, bangka to wita memang papajjaga to malasa, bo. De nangka na magga baginna. Iya sittamo, mau polodo. Oh, bangka, Pak, bangka wattanna, alena mani ranjangngi tuli mangnganga. Makkeda enre pajjagamu, Indo, oh, lekke doe. Ini, Pak, he, engkarrea. Namoni hallala ku talliwa-liwa, Pak, nasolangi. Solangi. Nangka mana je onroanna, Pak. Di, appa bosara yoloku. Nakkadana matu benena mo, "Tanre, Ustaz, berarti hallala barakkani, apa napersilakan punna bolae." Tapi ku iya ganrusu maneng, de kualengi pima, de kualengi tomatoakku. Namoni hallala tatta nasolaingka, pada mututu caramae. Carama liwa lampena pakasola-sola to. Utannia ustaz masolang, iko masolang. Lanjui. Cau ni. Cau ya. Ah, ini Bapak Ibu sekalian. Lanjut. Mana? Ayo, lanjut. Jadi almarhum Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf. Dena mungkin mate almarhum meninggalkan dunia ini tanpa sabab. Dega napenakkedana Puang Allah Ta'ala, malaikat Israel, malaikat maut, engkau yang mencabut segala yang bernyawa di dunia. Oh Puang, yakko iya musuro cabut nyawana sininna makkinyawa ko lino, ko lino termasuk atatta. Kira-kira de toga kasi tuli asakku mi natappu matu atatta ye kuangka mate ko Penrang. Upancajangi saba amateakku malaikat maut, matena atakku pancajangi saba. Wedding iko nateppu asemmu, wedding to sabai nateppu. Ini terbukti, Pak, di Pinrang. Magi na mate anu, malaikat maut si, cocok tu cocok, aja macai. Magi na mate anu, menre kolesterolna, cocok to, apa engka sabana. Manengka mate anu nangka miwanni marengkalinga tassia, menre je gare tekananna, manengka menre tekananna, apa iko je bici, kada he manguto baru tu bali bolamu. Cuma de panaleng, ko mupi ko Makassar. Ibu, Ibu, saya sering sampaikan ini, Pak. Saya sering sampaikan, yakku bali bola menre dalle, nasukkuruki, Pak. Yakku bali bola, Bapak Ibu sekalian, malli oto na de'pa idi otota, marioki, angkanna tu wedding monro maccio. Ya wedding minrang. Mentellengi bensing. Ampang kata tu magalami minrang bensinna. Yakku bali bolata engka otona, dena musisuru makkutana ko bottingnge. Kosong otota, kosong otota. Macella bawang matatta makkutana kosong otota. Muruntu la sekke ciddi majabana pol. Ternyata lattu bottingnge sipadduami lakkenna. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, syukur ki pae. Pak, niga je me makka ko lokki bure ku tania to tuo. Niga me pamadakko ya ku degaga puima degaga maneng tomatoa malebbitta e. Niga me pamadakko ku tania bali bola. Niga me turungiki ku majai saddi ku tania bali bola. Nangka memang je wita bali bola, Pak. Tuli HP-na mani natoddo, natoddo. Nisseng mana makkeda, "Weh, mabbuangngi toko Pare-Pare," na bali bolana sampu yolona dena-dena alsara. Pekko carana tuli HP-na mani natoddo. Ini mohon maaf. Nappido call maneng pole mabela, namba Kalimantan, namba Malaysia, apa kabar Paci, apa kabar Maci. Na bali bolana kasi majana sadding dena alsara. Gangkanna alena pa napolei majana sadding. Majana sadding, tappa nagore bali bolana. "Eh, waika e," makkeda bali bolana, "Obbini Paci ko Malaysia." Ini mohon maaf, Pak, Bu. Makanya saya ulangi, de'na mungkin mate almarhum tanpa engka saba napancaji Puang Allahu Ta'ala. Sakit gak suami tercinta? Sakit. Iya. Itu kalau sakit, Pak, orang sakit itu langsung sampai meninggal dunia, ini mohon maaf. Ada tiga yang biasa dicabut sedikit demi sedikit, Pak, kalau kita dalam keadaan sakit. Yang pertama, kalau kita sakit akan berubah itu wajahta. Itu akan berubah. Apapun sakit, sakit dalam, sakit luar, Pak, akan berubah itu wajah. Makanya kalau pergi ki lihat orang sakit di rumah sakit, di puskesmas, na 2 minggu dalam rumah sakit, na berubah wajahnya, berubah mukanya, ye berubah yero tappana, aja mo tamaladda maselang, akko memang kumalase tauwe. Itu akan berubah. Makanya, Pak, Bu, perhatikan itu kalau pergi ki lihat orang sakit. Salah satu kan tanda-tandanya itu, Pak, tanda-tandanya orang meninggal itu, kalau kita pergi lihat orang sakit, itu perhatikan kulitnya, Bu. Ibu-ibu, utamanya ibu-ibu. Makanya engka tu biasa, Pak, padanna ibu-ibu lo mita to malasa, sambil nalawang cerita ini orang sakit, nasappuru to oli'na. Karena itu termasuk, jadi kui paseppuru oli makkoi na magarese mopa, mabela-bela mopi. Iyami ku seppuru na de' na magarese, termasuk tanda-tanda itu. Tapi aja lalo museppuru oli'na to malasae, ya ku pura ko ganrusu tau isi. Malangngo tu pamamminnya limam. Siku kamu gai makau malangngo ni. Nakkadana lakketta, "Magani buka dai de' gaga harapa malangngo ni." Manassani pamamminnya limammu, Bos. Itu. Yang kedua, perhatikan wajahnya orang to malasa. Termasuk tanda-tanda kematian dalam wajahta ini, Pak, Bu, di alista. Kalau ada orang lama mi sakit, semakin tipis alisnya dan lurus, itu termasuk tanda-tanda. Karena alis yang normal itu mesti engka jekkona terakhir. Tapi engka wita puimang. Nalai cappan. Bu. Oi, Bu. Aja namu ganggu ya. Kalau mau ki pakaikan cilla, silakan, onronna memang. Aja namu pada tolengi nalai molong ni. Naselleng cilla. Lo bottingnge de' nakanne kipas. Lollo pada mani sarra'e lala matanna. Nasolangi ko gaya, Bos. Solangi ko gaya. Saya biasa nyanyikan, Bapak Ibu. Nah, itu biasa banyak di YouTube itu saya selalu nyanyikan. Tapi aja mu tersinggung, Bu, karena ini tanda-tanda. Nigi-nigi makkunrai cedde laddami cilla'na, makkunrai sekke tu. Aja si musibici, ah. Kada iya nappai namasekke ya. Pacedde mi cilla'na. Nigi-nigi tosi makkunrai mompa ladda cilla'na pada bali pangnge. Makkunrai pakkoja-koja tu. Basso lalo, basso nalli, someng lalo, someng nalli, durian lalo, durian nalli, buroncong lalo, buroncong nalli, surabe lalo, surabe nalli. Purani matti garro ekke dua, nakabbi mopi es tontonge. Wah. Makanya, Pak, Bu, ini termasuk tanda-tanda, Pak. Tanda-tanda. Eh, Bapak, namo pekko jongkena engnge'mu, Pak. Yakku degaga bulu-bulu yase'na matammu, accammiko. Namo pekko cantikmu, Bu, jongkena engnge'mu, Bu. Tapi ko degaga bulu-bulu yase'na matammu, accammiki. Ini termasuk tanda-tanda. Maka almarhum sewaktunya dalam keadaan sakit, maka almarhum, Pak, akan berubah wajahnya. Itu akan ada perubahan, Pak, waktunya dalam keadaan sakit. Tapi ingat, Pak Bua, orang yang kena sakit, orang yang kena penyakit, tapi wattunna malasa, selalu berzikir kepada Allah, tuli napigau lemmopi parentana Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya di saat itulah Allah bahagia memandang hambanya. Almarhum waktu sakit, de nengka nalasai sempajang, Budi. Tetap sholat, Pak. Tetap massempajang, itu kere. Almarhum malasani, Pak, tuli massempajang lemmopi. Engka apa yanu, Pak, issinnami malasa, tappa de'na nalo majjuma. Engka apa tu issinnami, pada ke, padahal namu mapaddissi, wedding toki massempajang, Pak. Tapi ko carana, Ustaz, sempajang paddissi ko. Sah. Podang lalo lakkette ro, podangi. Aja natuli memang malalasang. Pak. Iyaku mapeddi sitta pasukkuruki, rettu nalekki Puang Allah Ta'ala. Rem. Apa iyaku mapeddi ni sinna tau, Pak, degaga natuli natappu kecuali Puang Allah Ta'ala. Makanya biasa kuistilahkan sikkiri paddissi. Biasa ki mangkalinga sikkiri paddissi. Tette 2 subuh namoto, nakkammo bangina, Allahu. Allahu. Makkade bali bolana, otoko, Pak, nare bali bola pole mattareka. Kade magai, engkalinga re, Allahu, makkade atinrono, antalaginna lima paddissinna. Engka memang tu matu tau, Pak, liwani cokkana timunna mobbi Puang Allahu Ta'ala. Rabbana, oh Puang, witani paccallae Puangnge, wangkalingani paccallae. Palisuna kampokku penra Puang, mena toba, mena massempajang, melona massidakka, tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu. Tidak ada, Pak. Jadi, oh bapak-bapak, aja lalo muala istilai, ah, yanu lagi, matoa mani na massempajang. Mudapi muga alemu matoa na mate. Ah, yanu lagi, matoa mani natama masigi. Pakkutanaku, andaikan engka majaminang makkada matoa na mate tauwe, ammaling-malikko. Tapi degaga jaminang, Pak. Saya biasa umpamakan itu, biasa contohkan. Coba gare jawab, Bu. Kalau sanggara peppe mi anre, otti aga isappa? Ku bandang-bandang? Ya ku barongko? Kuani tu. Di Kabupaten Pinrang ini, Pak, ada yang masih muda umurnya. Laibarakka sanggara peppe. Maka maloloi umuruna. Aja natuli tomatoaimi musuro tama mabberjama. Tamano mabberjama iko, apa matoano, macawe no mate. Podangi tu malolo umuruna. Memang matoaka, iko malolo umurumu, tapi ngarangi sanggara peppe game nanre malekka mokko Penrang, tattiko kujillo. Ini persoalan kematian, Pak, Bu. Dalam mufassir Ibnu Abbas menjelaskan, 950 tahun, Bapak Ibu, Nabi Nuh berdakwah di dunia, 1050 tahun tuo ko lino. Sepanjang-panjang usianya Nabi Nuh pun tetap kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran mengatakan, "Innaka mayyitun." Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ayat ini mau menyampaikan kepada kita termasuk pattasie. Andaikan engka to makanja sipa'na, na dena mate, maka Rasulullah tidak meninggal sampai malam ini. Andaikan engka tau papabberejama na dena mate, maka almarhum belum meninggal sampai malam ini. Andaikan engka to maraji massempajang na dena mate, maka almarhum belum meninggal sampai malam ini. Tapi okkoni mancaji aggurangnge, meki marajing, de to marajing, meki mammaling-maling, de to mammaling-maling, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengana 10, de nako mittambai. Ah, koni, koni, koni. Saya ini, Pak, mohon maaf, setelah ini, Pak, saya terus ke Parepare, karena jam 8 pagi, Pak, saya punya acara di Bacukiki, di pesantren jam 8 pagi. Jadi, koka Parepare mabbanni, Bapak Ibu sekalian. Jadi, tadampai ka paraja, Pak, namo meko gora de to nakutamba. Kutani ko carinne, kan niga na pareme carinne. Ini yang paling terakhir saya sampaikan. Ibu, ibu-ibu jolo, Bu. Sempajang ki, Bu, nah? Tongammu? Ki dongi. Kutanya ki dulu, Bu. Mau ki masuk surga, Bu? Ai, dena semangat. Mau ki masuk surga? Tongang. Apanna? Aja jolo. Tidak ada orang dunia, Pak, kalau normal mui akkalanna ikutanai suruga, pasti semangat semua. Yang jadi pertanyaan, ya ku marobbi suruga, terkadang de' tu semangat. Tapi ku meki tama semangat manekki, tapi parobbina mi terkadang tidak semangat. Saya tidak larang ki, Bu, silakan abbicara-bicara mokki sibawa tetanggata. Tapi ya ku marobbi nero, pappisoni jolo di, matu pasi nilanju. Tama no jolo sempajang. Ya pole ku me mulanju, ya matu ku me lanju, sijanci memang nia. Lo ko sijanci, na degaga ja halangan ero pai. Ini mau mabba pai, boy. Na aga melo ijawab, Pak, ku de' tu massempajang. He, tania ya pasadar ki, idi mutotu pasadar aleta. Namo malaika maddanra ko Kabupaten Pinrang, sempajakko, sempajakko, ya ku tania dibukka atitta, pekko carata melo sadar, ku tania dibukka atitta. Tapi namoni nyarang sipolo, tau sipolo, maccenne ri Kabupaten Pinrang, sempajakke, ya ku idi bukka atitta, mesti napanokaki hidayah Puang Allahu Ta'ala. Jadi mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan ya Allah. Engka de'na engka nalo masigi'e, engkani matu coro-coro ku subui. Amin. Nah. Oh, pabbere jama metta, ya matu ku engka muri baru. Muri baru. Nappanna lo masigi'e, aja tammitai. Aja mitai, aja sumusi bici. Pengkato tu pasibici, mapero, mapai. Aga sa mapero, masigi mu memang ga. Aja musabici, Pak. Aja bani tammitai. Engka to tu kasi muri baru nappa metta masita pamakkasa makin mitai, taddempa lisu pemang. Iya tu ku muri baru, nappanna lo masigi e, madodo-dodo mopi tu biasa teppe'na. Natompoki siri. Tuli mutangngai, nde gaga nasalai, Pak. Aja bani tammita jolo. Yang kedua, Bu, mudah-mudahan, Bu, sebelum kita tinggalkan tempat ini, doaki kepada Allah. Eh, Puang, kapo ya kasi lakkeku de pernah sempat. Puangnge. Eh, Bu, intaki kepada Allah. Tappa ipanokang hidayah wennie. Puh, motoni lakketta matu mala wejenni ku subui. Yaku motoni lakketta mala wejenni ku subui. Khusus ibu-ibu, aja tammita lakketta, Bu. Aja simulo monrinna melle. Ca, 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 ca. Amani lorongnge. Massempajani jagona, de gaga, Pak. Nale songkona dempareng menre pajai. Ini Bapak Ibu. Jadi, niga pale pae. Saya mohon maaf, Pak. Termasuk yang masih muda dan sebagainya di belakang Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya tidak ragukan anaknya almarhum makkada de namassempajang. Dan warisan yang paling sesungguhnya natinggalkan ki bapak adalah salat. Warisan yang sesungguhnya natinggalkan ki bapak adalah sempajang lima wattue. Maka jangan tinggalkan warisan itu, hidupkan warisan itu. Mudah-mudahan bapak malam ini dalam keadaan tersenyum menyaksikan anaknya yang duduk, yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Ya, walaupun dalam hatita, mulai sebelum meninggalnya bapak, kita mau melo mopi sipulu-pulu bapak di waktu Ramadan. Melo mopi sipulu bapak nantinya setelah Ramadan adalah setelah Idul Fitri. Tapi yakin, niat mapaccinna bapak dapi Ramalangnge, yakia de kasi nadapi, mudah-mudahan ipaduppangi ri Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Saya kan biasa, Pak, cerita dalam ceramahku itu. Ini diceritakan oleh salah satu guru kami dulu waktu kami kuliah. Engka, Pak, Bu, iyaro orane kasi, orane tomatoa, jama-jamanna kasi, dia mempungu anu bekas, setelah itu dia jual. Dia timbang. Setelah dia timbang, ada harganya, Pak, ketika 10.000, 5.000 nala, 5.000 masuk dalam celengannya. Noki ase'na celenganna makkada tabungan haji. Apa melo ladde menre tana Makkah kasi. Berpuluh-puluh tahun seperti itu, Pak. Iyaro tu napigau berpuluh-puluh tahun. Suatu ketika ia istirahat malam di rumahnya, tappa engka nasu-nasu nammau, liwa kanja'na ero nasu-nasue. Akhirnya ia bangun, Pak. Nasappa nasu. Ternyata de namabela pole bolana. Niga mannasu-nasu? Nenek-nenek mannasu-nasu engka appona kasi matinro. Bertanyalah ini kakek, "Wahai nenek, aga munasu? Liwa kanja'na baunna." Maka nenek menjawab, "Yakku iya manre sibawa eppoku hallala, tapi kedi manre haram." Manengka hallala, iya haram. Nasaba iye kunasue manu mate kutte kasi ko tangngana lalangnge, degaga nawedding wanre sibawa eppoku. Iyami namakanja tinrona eppoku, nammau mani iye nasu-nasue makkeda engka nawedding yanre, wahai nenekku. Massi nyawana kasi tomatoae kake'e. Lisu male celenganna iro pua mappulo-pulo taung mena setor menre tana Makkah, nabbakkai, nakokko doina, nalengngi nene'na sidakkangnge. Singkat cerita, Di waktu itu pada ustadz naik tanah Makkah pada saat itu. Di wattunna mattawapa i ustaz e, engka toni tero kake-kake pappulu-pulung mattawapa. Makkeda ustaz e, jokka pale kake e, de napapaui, nalallung, de nulle dapi, de nulle runtui. Nale hajjinna i pale iya ustaz e. Engka toni tero kake male hajjinna, nalallung, de nulle runtui. Makkeda ustaz e, lisu pakampong kutanai. Makkeda jokkaki pale tanah Makkah, de tapapaui. Sampainya kembali mattarru lo bolana ro kake. Assalamualaikum kake. Waalaikumsalam. Jokkaki pale tanah Makkah, de tapapaui. Mappala kasi limanna. Wahai ustaz, liwa loppona cinnaku memmenre tanah Makkah sapu Baitullahi. Melo mattawafa ri gulilinna Ka'bae. Melo male hajjikku ustaz. Tapi mappulo-pulo taung kupasipulu doiku. Ternyata cedde kupenre aleku tanah Makkah. Engka pale bali bolaku, appo niakkia nene, anniasso de napaja terri nassabari maluasang. Sininna doiku kuassidakkangi okkoro nene'e sibawa appona. Terri Pak Ustaz, aga naseng Pak Ustaz? Wahai kake, de memang pa namenre watakkalemu mattawafa ri gulilinna Ka'bae. Tapi engkani niat mapaccimmu yase napatawwafa Puang Allahu Ta'ala. Wahai kake, de memang pa namenre watakkalemu sapu Baitullae. Tapi engkani niat mapaccimmu yase sapu Baitullae. De memang pa namenre watakkalemu male hajjimmu. Tapi engkani yase niat mapaccimmu napahajji mabrur Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan almarhum seperti itu. Yang kemarin-kemarin pas setiap Ramadan, engka asenna itappu laleng masigi massumbang. Engka tu, engka terru kasi mattarawe, engka terru kasi yengkalinga suarana mobbi kilo massempajang. Tapi niat mapaccinna dapi uleng ramalangnge, de nakesampai patakkalena, tapi insya Allah niat mapaccinna ipaduppangi pahalana ri Puang Allahu Ta'ala. Maka saya harap ketiga anak yang ditinggalkan almarhum, harta sebagian sedikit pun, sebagian banyak, kasih masuk dalam masjid, walaupun tidak ada mi bapakta di dunia, tapi seakan-akan engka mopi laleng masigi, apa tuli tappu asenna nassabari passidakka yang dikirimkan oleh ketiga anaknya di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang insya Allah tinggal beberapa hari lagi, satu bulan lebih lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Yang namanya bulan suci Ramadan itu adalah tamuta. Yang namanya tamu kalau mau datang, Pak, mesti dipersiapkan sesuatu yang baik. Jadi, Bu, aja na iya pana matu me musappai korammu, mattarawe mani matu kuanni tauwe, musappa toni korammu baja. Sehingga engkai podang ku Pu Imang, kada magi, Bu, Pak, lattumo bacata, alhamdulillah Pu Imang, lattumo bacaku, cuma de nasempurna Pu Imang. Kada magai, iyaro korangnge kubacae, lennye alif lam mimna, sape kulu allana. Roca tu pagaie. Ini mohon maaf, Pak. Jadi alli memang ni korang. Pak Masoliji tu kapa allina baddai na korang, cocok, Bu. Saga jallina baddai ro. Apalagi yang kiasang apa, skincare. Kiasang ro. Ya, ya, skincare. Engka siasa ro liwa pisolina kapang ero. Na iya tu korangnge pa 70 sabbu, 50 sabbu, engkana ni runtu. Engkana ni runtu. Jadi ajalah, aja nero pake ro. Lennye alif lam mimna, sape kulu allana. Be alli-alliki pa korang Bapak Ibu. Yang ini yang paling terakhir, Pak, Bu, karena kita tidak akan berjumpa nanti Ramadan, pa degaga jadwalku ku macceramah, Pak. Satu bulan full, Pak, saya lima malam di Sidrap, ada juga di Wajo, Pak, satu malam, di Sidrap banyak-banyak. Saya sampaikan memang kia, iya matu kurang malangi na mangaji ki, silakan mengaji, silakan mengaji. Cuman, Pak, Bu, mohon maaf, naku nacceramah ni to yase, pija-pijana jolo mangaji, Bos. Engka to, wala talbisu. Wala talbisu. Megangi cenga'na na mangngajinna. Ya, ko meko mangngaji, ngaji ko. Ko meko marengkalinga ceramah, engkalinga ko ceramah. Ah, engka to biasa, Pak, masigi ku lawi, Pak Imang. Puraku macceramah subuh, nala manenni koranna, samanna degaga kuangkalinga hurupu Al-Quran. Cocok, cocok. Bisa janu, tapi laleng atitta to mangaji. Tapi mu maaf, Pak, Bu. Makanja-kanja tu kitappu korangnge, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Iyapa namancaji sabbi akorangnge, Pak, kalau Al-Quran itu dibaca, Bapak Ibu. Ini mohon maaf. Dan mohon maaf, mulai anak-anak e ipagguru memang ni akorang lettu maloppo, napasalamaki tu korangnge, nakke darajate tu korangnge. Tanya Bapak Haji, Pak. punya cucu namanya, anaknya, cucunya itu anaknya Ustaz Gani. Ustaz Ahmad Gani. Marepeni pattamai lalang, biasani masuk televisi, biasani lo umrah karena Al-Quran ini, Pak. Jadi, makana Pak Imam, pangka tu biasa tradisi ko Penra ku purani tamma mangaji nani panre tamma ni. Aja panre tamma ku ipalari. Pangka to tu biasa pamuda li palari tappa mi panre tamma. Gangkanni panre tamma, pui mallari anakna monro. Tuli pui mami mangaji lattu kulu Allah. Anakna halala. Gangkanna matu me botting isuro mangaji, isuro baca kulu Allah, nabaca sa, tapi kul a'udzu birabbin nas najinno. Ini mohon maaf. Maka ketiga anaknya almarhum, setiap huruf yang engkau baca, niat pahalakan untuk almarhum teman-teman bitta. 30 juz yang engkau baca nanti di dalam bulan suci Ramadan, niat pahalakan untuk teman-teman bitta yang dilakukan oleh almarhum. Wattunna Ramalang, almarhum mesti marajji mangaji. Almarhum biasa mappatamma, kesiaga napatamma Korangnge, waktunya Ramadan. Tapi almarhum de' nanulle kasi mappatamma, ya kutannia totona patammakan di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, makkotongeng dulu kapang usampaikan kelori di manang, banyak hal, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purapi matu millo doang apa, nappa ibagi ero beppae. Engka ma? Engka, engka. Oh ya, engka, engka. Ya, apa dia kau tapi tanya. Mai subuh. Jadi purapi matu na, purapi matu ibagi beppae, millo doang nappa ibagi beppae. Apa ya kuma bagi, mubagi memang tu millo doang, engka biasa tu papara ku pacobi-cobi. Makkadaki di Allahumma ghafir lahu. Kata pada sari kanan nanna no manre ni di beppae. Mari kita berdoa Bapak Ibu sekalian. Kita ke doa. Saya dalam doaku nanti, Pak, saya bahasa Bugiskan, bahasa Indonesiakan, supaya nanya almarhum kita sama-sama paham. Yang pertama, sebelum saya doa, hai anaknya almarhum, seperti yang saya sampaikan tadi, jangan ki pernah lupakan ibunda ta na, jangan ki pernah lupakan. Biar itu bertingkat-tingkat kekayaan ta, tapi kalau durhaka ki kepada kedua orang tua ta, esso munrinna Puang Allah Ta'ala, aga mokkatanni maruttung, aga mokkaleja mesti marunrung. Yang pada hari ini tidak ada mi harapan besarnya bunda ta kecuali kita tiga. Tidak ada. Coba tanya bunda. Sewaktu masih hidup suaminya, masih ada harapan besarnya adalah suaminya. Tapi tidak ada harapan besarnya malam ini kecuali ketiga anak. Mana yang paling kakak? Ya, saya mohon maaf. Saya mohon maaf, saudaraku yang paling kakak. Kedua adik ta besok-besok ketika hilaf berbuat salah, jangan ki pernah benci. Mana mi pale dengar nasihat adik ta kalau bukan sama kakaknya? Kalau besok-besok adik ta minta sesuatu, minta tolong sama kita, na degaga tappunai, aja na sembarang pudang kasi. Sappuru ulunna anritta nappa pudang makkada degaga ndi. Wahai adek, kalau besok-besok kakak naberikan ki nasihat, maka gembiralah, napoji ki tu kakatta. Iyami ku kebbau ki anu sala, na de'na nimparekki kakatta, berarti nacacca ki tu kakatta. Wahai kakak, ketika berbuat salah ki besok-besok, na adek berikan ki nasihat, jangan pernah tersinggung. Manengka adek nasihati ka, tapi bersyukur ki kalau engka mopa anritta melo nasihati ki. Makanya mari kita doakan almarhum teman-teman kita Bapak Ilham Jafar, mudah-mudahan almarhum ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, sebelum kami berdoa, kami beristighfar kepadamu. Aja gammeng kata mi cawa-cawa onnang kami lalai, kami lupa kepadamu, ya Allah. Maka melalui istighfar kami kembali bertobat kepadamu, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan almarhum teman-teman kita Bapak Ilham Jafar. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puangku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engka manenni keluargana almarhum makkaduae limanna. Taddampengi maraja sininna tassalanna almarhum, ya Allah, baik disengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Tempatkan di sisi-Mu, ya Allah. Tempatkan dalam surga-Mu, ya Allah. Tapalappi-lappiang appalanna almarhume, Puang. Namaloang kibburuna, namasia kibburuna, namaloang kibburuna, namasia kibburuna. Istri yang ditinggalkan oleh almarhum, tapasabbara atitta, Bu, yakikki allioloni bali resota, tajakki ri pintu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bu, liwa tu ladde'na tapoji kasi almarhum lakketta, tapi tingngarangi, Bu, liwa paladde'na iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan kami, tellu wijanna almarhume, Puang, tapancajiang ana yang saleh, ya Allah. Ana yang saleh, ya Allah. Oh, ana-ana almarhum, simase-maseki massilessureng, aja mesi jakanyawa, aja mesi sala-sala, simase-maseki millau doangeng duae pajajiatta. Iyanatu bapata kasi wettutta baiccu maneng, nabbeang siri'na sapparekki dalle hallala, maddara-dara kasi ajena, maddara-dara kasi limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie, sapparekki dalle hallala kasi bapata. Iyana bapata almarhum ri wettu baiccuta maneng, mabiasa mabballe kasi yolona ana'na. Oh bapakku, puraniga manre, Pak? Massomopa na, padahal maluasangi kasi bapata. Oh bapakku, malasakiga, Pak? Nakkadana bapata, madising moka, Nak, nasaba de'na merreppai kasi ana'na. Iyatona kasi bapata mabiasa, cenga ulunna mita baju baru, cuku ulunna mita sandala baru, de' napessui doi'na, nasaba ningngerrang manengngi kasi wija-wijanna. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum saya serahkan kepada Bapak Kepala Sekolahta untuk menutup acarata, mulai anak pertama, anak kedua, anak ketiga, berdiri, peluk ibu dan minta maaf satu-satu, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yang adik, saya mohon maaf, peluk kakak dan minta maaf, nah, jangan kita saling melupakan, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.